Кудымкарскӧй педагогическӧй колледжын «Талантина» нима вежалун чулӧтчӧ ни медодз год ни. Таво челядь мыччалісӧ асьнысӧ велӧтчӧмын, спортын да творчествоын эшӧ буржыка. В номинациях «Люблю учиться», «Спорт, спорт, спорт», «Творчество» мы поощряем тех студентов, которые действительно в течение года заслужили и добились своих успехов в учёбе, потому что это важно и самое главное для студента. И кроме подарков традиционных вручается «Талантина». То есть это знак отличия в колледже, который вручается студентам за их учёбу в течение учебного года. «Люблю учиться» нима номинацияын пасйисӧ медбур велӧтчиссезӧс. Евгений Рочев да Валерия Коньшина велӧтчӧны гӧгрӧса пятёркаэз вылӧ. Чулалӧм год сетіс нылӧ уна мывкыдсӧ да гажсӧ. Мы многому научились, так как у нас была практика, которую мы проходили. Вот, нынче летом мы должны выехать в лагерь, где тоже будем показывать то, чему мы научились. Ещё можно добавить то, что мы с Валерией являемся не только умниками и умницами, так можно сказать. Мы принимали участие в студенческой весне 2015 на краевой и стали победителями как городского уровня, так и краевого. Бытшӧм кыввез да козиннэз получитісӧ челядь да велӧтіссез и коллективнӧй да индивидуальнӧй номинацияэзын. Медуна нія пасйӧмась успеххез да победаэз понда спортын. Номинация, где наши студенты достигают определённых высот не только на уровне города, округа, но и края. Поэтому здесь тоже поощрить таких студентов было бы неправильно, да? И творческая номинация, потому что наши студенты поют, наши студенты играют, наши студенты танцуют, поэтому эта номинация также традиционная. Уна спортсменнэз коласісь медактивнӧйӧн да результативнӧйӧн лоис Илья Зубов. Победаэз понда сія судзӧтіс спортлӧн номинацияын «Талантина». Я как начал учиться в Кудымкарском педагогическом колледже, начал заниматься лёгкой атлетикой. И вот прошло, серьёзно я занимался лёгкой атлетикой 2 года. Я неоднократный победитель городских, окружных соревнований, победитель первых этапов окружной эстафеты. И вот нынче осенью я выиграл Пермский край. Стал победителем первенства Пермского края. Вится унажык петавліс импровизированнӧй сцена вылӧ Анастасия Воробьёва. Велӧтчӧм да спорт понда нылочкалӧ сідзжӧ дӧндзис медглавнӧй «Талантина». Я была отмечена в номинациях «Спорт, спорт, спорт». Дальше «Люблю учиться». Ну, большинство «Спорт, спорт, спорт». Я очень много результатов достигла. Я в Пермском крае стала призёром по теннису. Это очень приятно. Я в лыжах участвовала достаточно хорошо. Я очень рада. Для меня этот год стал очень успешным. Кудымкарскӧй педагогическӧй колледжын «Талантина» нима вежалун пондас чулӧтчыны и одзлань. Эд сія сетӧ обществолӧ не дзир талантливӧй, но и ответственнӧй да перспективнӧй отирӧс. Я всех поздравляю с тем событием, которое прошло у нас в колледже. Благодарю всех наших партнёров, потому что это и управление спорта районов, это и Министерство по делам Коми-Пермяцкого округа, и другие друзья колледжа, которые сегодня пришли на наш праздник. А студентам хочу пожелать дальнейшей хорошей учёбы. И, конечно, студенты не добились бы этого без наших преподавателей. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».